A Number bung 24 chang 1. Israel phattheiboh ding hi Pakai lungdei ahi ti Balaam in amusah ahi jeh in, masanga banga thupeh holkhoh din achedoh tapon. Gammang lang ave aven atou thim beh tai. Chuin Balaam in jong akhodah in ahile Israel chu aphung phunga ngahmun akisem a, akigol u amudoh tai. Chutah chun Balaam chunga Pathen lhagao ahung chun ahile Balaam jong athuchih sei ding asei panin hitin asei e, Beor chapa Balaam Pathen thusei, mihem hia mitvah neipa thusei chu, Pathen a kona thu tamtah jadohpa thusei, Hatchungnung Pathen henga mu neipa thusei, abohkhup a lhuta, ahivanga amit teni khum mu jing jingpa chu, Vo Jacob, naponbuh ho hi itobang tah a vethoi hia, Vo Israel, nangahmun sem jouseu iti hoi hitam? Phaichama saotah a champhei beh tobang ahin, luipanga honlei hoitah abol tobang ahi. Pakaiyin aphusa aloes thing tobang ahin, tuidung panga cedar thingphung ho tobang ahi. Abaltin sunga konin tui hung longlha jing intin, achilhah jong tui tampi tobang hiding. Alengpa jong aga sangin hung minthang jon tin, alenggam jing jong hung kichoisang ding ahi. Pathen in ama hi Egypt gama konin ahin puidoh in, aman jong gamboh chal ki tobang apon ahi. Ama douva pang namtin vaipi kivaina ahin nei ding. Chule agu achang gu asuhchip peh ding. Chujongle abonchauva hi athalpi changa athalpai hi hilhil ding, athilpal hilhil ding ahiuve. Aman lupna akisemin sakeipa bangin akol tai. Chule sakeipi tobang ahin, kon asuhkhah ngam ding ham? Nangman phatthei naboh chan phatthei chang hen lang, nangman nagaosap chan gaosap chang jing hen, ati. Balaam in gaothu asei. Hichun Balaam chunga Balak hatah in alunghang jing tan, akhut tum teni ajil jingin ahi. Chujongle Balak chun Balaam jah a aseiyin, Ken kamelmate gaosap dinga kakou nahin, vetan, nangman amaho hitobang ahin thumvei jen phatthei naboh jo tan ahi. Hijeh chun tun in lama jon loi jingin, keiman nangma hi jabol tah a abol ding kagot nahi, tia seisa ahin, ahinla Pakai amitah in nangma kajabol ding hi asuhtang ahitai, ati. Chuphat in Balaam in jong Balak jah a aseiyin, Kahenga nahin sol sot tol le ho jah a konin keima kaseipeh sa hilou ham? Balak in a-in dimset dangka le sana eipeh ding, hijongle keiman Pakai thusei kalval kasei theilou ding, thilpha bolna ding hihen lang, thilse bolna ding hijongle kachamchama kabol theilou ding ahi. Ipi pi hijongle kachamchama kabol theilou ding ahi. Ipi pi hijongle Pakai in asei penpen chu kasei teitei ding ahi, kati me. Chule tun neive temin, keiman kamite kahenga kakile kit jing le hijongle hungin, khonung tengle hiche Israel mite hi namite itobanga ahin bol diu ham, ti naseipeh inge kati, ati. Hichun Balaam in athusei, asei ding aseipeh tan, hitin asei e, Beor chapa Balaam Pathen thusei, mihem hia mitvah neipa thusei chu, Pathen a kona thu tamtah jadohpa thusei, chule Hatchungnung pen Pathen hetna neipa chu, Hatchungnung Pathen henga mu neiya thuseipa, abohkhup a lhuta a, ahivanga amit tenin khomu jing nalai, ken ama chu kamun, thupeh tah vang ahipoi, keiman ama chu kaven naicha vang ahipoi. Jacob a konin ahsi khat ahung lamkai intin, Israel a konin leng tenggol hung pengdoh inte, hichun Moab lubuh hin vochip jing intin, Seth chapate aboncha avoh lhuh suh hel ding ahi. Edom kidam jel a, kideljama gam neilouva kikoi ding, amelmate Seir jong kideljama gambei a kikoi ding. Israel vang chun thahat lhasam lou hela abol ding ahi. Jacob in amelmate chunga lengvai apuh ding, khopi jousea hingdoh sunsun jong kisumang ding ahi, ati. Chuin Balaam in Amalek agah ven, athuchih seigot asei paipai in hitin asei e, Amalek hi namtin vaipi lah a amasapen ana hin, ahinla akhon nile asuhmang hel ding ahi, ati. Chujouvin Kain mite le ave kit in, athuchih sei ding asei pai kit in, hitin asei pai jinge, nachenna chu mun dettah ana hin, chule nagihna jong songpi chunga kisem ana hi. Hijongle Kain gebuh chu Beor chang ding ahitan, aitih chan geiya Asur chun suh a nahen ding ham, ati. Chutima chun aman athuchih sei dinga asei paipai kit tan, hitin asei e, He kate, Pathen in hitia ahin bol teng koi ham ahingdoh jou ding? Hijongle kitim gama konin kong innei hung kitol intin, Asur le Eber ahin suhgenthei ding ahi. Chutengle ama jeng jong manthahna hung gei ding ahi, ati. Chujouvin Balaam in jong akipatdoh paipai jin a in lama akile kit tai. Balak jong achena dinga lampia, achena ding lampia ache kit tan ahi. Bung 25. Peor muna Israel in Baal ahou uve. Israel chu Shittim gama acheng tai. Ahin Israel mipi chu Moab chanute chunga ahung chon thanghoi pan tauvin, hitobanga chu nao hin mipi ho chu Moab mite milim doi asem thu chunga jong ahin pulut lut uvin, kilhaina abol u jong athanop piuvin, asa jong ane tauve. Chujongle hitobang milim doi kisem thu ho chu chibai aboh uvin, aboh khup khup jing uvin ahi. Hitobang hin Israel ama le ama tah in Peor muna Baal kihou chu midang toh kihou khom tai. Hijeh hin Israel chunga Pathen lunghan, Pakai lunghan ahung deo jah jingin, chuti ahi jeh chun Pakai in Mosi jah a asei tai. Mipi lah a lamkai jouse hi phung, hi jah a asei tai. Mipi lah a lamkai jouse hi puiyin lang Pakai angsung laitah nisa noiya hun abonchauvin gakhai in, chuti chu hihen lang hile Pakai lungsatna nasatah hi Israel chunga kona kitolmang thei ding ahi, ati. Chuphat in Mosi in jong Israel thutan vaihom ho jah a asei, nangho mi takip chu koi koi hi jing jongleu, midang toh Peor muna Baal houkhom tapou chu thatdoh jing uvin, ati tai. Hiche lai hin vetan, Israel chate lah a kona mi khat hin amaho kikhopna, chate kikhoppi pumpi mitmu changtah a Midian mi numei khat hi a insunga ahin kipuilut jingin ahi. Chutah chun Aaron thempupa chapa Eleazar chapa Phinehas akitipa athilbol chu amudoh phat in akipatdoh jingin khopi kikhom chu adalhan akhut in tengcha khat in akidop in Israel mi pasalpa nung ajui lut in a insung dan sung nunga ajui lut pai tan. Chuin ani gel lhon in Israel mi pasalpa chule numeinu chu tengchan athilmat jingin numeinu dapkah laitah a athilbeh den jingin ahi. Hichun Israel chate lah a ana lang gamna hisi chu atang hel tai. Ahivangin hiche kah le len mihem 14,000 jen gamna hisi lang chu ana that gam tan ahi. Pakai in Mosi jah a thu ana seiyin hitin ati, Aaron thempupa chapa Eleazar chapa Phinehas chule Israel chate lah a konin keiman lungsatna asutang hel tai. Ajeh chu keiman Israel te lah a katom ngai bang bangin ama jong tom ngai tah in ana pangin hijeh chun ken jong katom ngai jeh hin Israel chate abonchan kabah gam hel tapoi. Chuti ahi jeh in Phinehas jeh a seipeh in lang hin, ama chu keima chamna dinga kakitepna chu kape. Hiche hi ama le ama nunga ason achilhah te dinga thempu ahina diuva abei theilou kitepna hiding ahitai. Ipi jeh inem itile ama hi a Pathen dinga tomngai tah a apangin, hijeh a chun Israel chate thoidamna atudoh peh tai, ati. Midian numeinu toh akitha Israel mi pasalpa min chu Zimri akitin, Salu chapa ana hi. Ama jong hi Simeon chate lah a, apajang khat lah a, a insung mi upa khat ana hi. Chule Midian numei akithatnu chu amin Kopji akitin, Zur kitipa chanu ana hi. Zur jong hi Midian gam a pajang khat lhah lah a mi upa khat ma ana hi. Pakai in Mosi jah a thu ahin seiyin hitin ati, Midian mite hi bolgim in lang abonchauvin jepchah jingin, ijeh inem itile amaho jong nangho lungthim thima nabol u genthei uva, Peor muna thusuh chungchanga nalungthim bol uva, Peor muna gamna hese ahung lan laiya, ana thatnu asopinu Midian lengpa chapa khat chu chanu Kopji, Kosbi chungchanga jong nalungthim bol jing u ahi, ati.